Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngeg. Ti surat ngayon tayo drama ita kat nagapu ka ni pagayam tayo nga Alexis manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmet kadagiti silent listener dito'y programam Alagip ti napalabas. Naawis akmat ang nagsurat tapno inak ibinglay to'y pakasaritaan ti biyag ko apatsyak amang tad-adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Sa anak amabain, ngemkit di, si papan nakkelakpay amang ibaga amay saak kadagiti kameng ti makunkuna nga LGBTQIA+. 1 Miss F, may saak abakla. Ubingak paylaeng nariknakon a babae ti riknak. Banag anang gurguraan ti amak kanyak. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti ag salaysay. Manang Irish, tulungan nakman amakisarita kadana ng kentatang. May papanitian niya, Alexis. Kaya't ko ti agtuloy nga agada. Kaya't ko ti makaturpos iti kolehyo. Iso pa nga asim ka di tatulungan nak ang mga loko'y kadakwada. Tapno pagtuluyan dak nga agadan. Nang runa unay kinitatang. Alang, bayam takasaritak to idaading ko. Ang aguray ka. Anya kumaaya a kurso ti alaam. Kaya't ko ti mangala iti kinamaestro manang. Maestro ko na. Uwan manang. Apay, di mo kayat ti mangala iti nursing. Yak kayat ti nursing manang. Kayat ko ti mangisuro. Iso ang mistro nga rod ti alaak. Ti kayat ko, ti agbalin na profesor. Sa bagay, dakkel metkit di ati sweldo dagiti teachers ita. Nang runa no agmasteral ka sa kanto ag doctorate. Uwan manang, talaga kasta ti plano. Ala, di ka madanagan. Kasaritak to ni Tatang Alexis. Kinasarita na kayo ka din, Alexis, Tatang. Apay, anya ko matibagana. Kaya't nakano ti agtuloy nga agadal. Kaya't nakano ti mangala iti kinamaestro, Tatang. Nagkunakin kwa nang ituloy na pa'y tagadal. Sanay! Tatang, apay no pagtuluyan yung matngamin nga agadal ni Alexis. Interesado matpiman di tao. Nukunak asaanin. Apay di ka makauawat ay Iris. Tatang, Basta saanin agtuloy nga agadal siya din. Period. Ibagam kiditag tarakin laangan itidingwan na sasaya at pay. Kasanungay nanang, dandanin aglukat ti klase. Ti kayat ko asawan, dandanin ti enrollment. Pagtuloyan dagmat lang ka di nga agadal iti kolehyo. saan mi paimat na pagsaritaan kinitatang yuday taba, naganak ko. Sapay ko matauman nugot matlaang ni tatang nanang. Bayam, kasaritak to jay amayo, anak ko. Hoy, nukunak sumardeng kan. Sumardeng kan nga agadal. Sumardeng kan. Anya? Tatang? Sebyo, Sana balay, ta nakagraduar ka mo iti high school. Tatang? Kaya't ko ti agbali na maestro. Iso pa nga asyo ka di. Tapagadalan dak iti kolehyo. Ay, awan lambukon. Sigurado adi mong tumilang maiyulo ti agadal. Gaputa sigurado ang maibarbarkada kanto kadagiti padam ababakla. Tatang? ay na, di mo kumamit upayon ti anak ta, Sebyo. Pagadalan takit dimot akas kini Irish, tapno addan tumot maipagpanakil da. Ay, jaklakit di kayat amasayang lang ti kwarta agastusan ta amang padal ken kuana.
Nilatan Iris ti pagkadalin ta. Talaga gayam adida ipagpatagtatang. Ay, Alexis, anak! Agsubli ka dito, eh! Alexis! Oh, kita man, Sebyo. Napaguram sanjay, anak ta. Kabailan tamot ngamin ida apagadalan, nga uray aggidan da iti kolehyo. Noan niya ti imbagak, iso ti matungpal. Di mo man ipilit ta kayat mo dalya. No kunak asaanan nga agadal, saaneng? Nawatam! Nukas na, talaga adi yun pagtuluyan ni Alexis nga agadal, tatang. Saaneng? Iswasi ka, ipasnak mo ti agadal, wang? Wen, tatang. Duha pa yatawan ti palabsem, agturpos kanto ni ti kursom. Wen, tatang. Ikarik nga ilapas ko ti kursok a nursing. Rumbang na laang Iti kasta, saan amasayang ti kwarta gas gastusem. Wen, tatang. Masurunak iti kabsat mo. Iso nga tapno agnakam, pagsardeng aklangan nga agadal. Maalala ng agbakla-bakla, magibabain, surungkon. Apay ngay akas jay nanang. Apay adinak kayat apagtuluyan ni tatang iti kolehyo. Apay ngay animanang Iris lang, ti mabaling agtuloy nga agadal. Ay, Alexis, anak. Isulahan ka di ti anak ni tatang, nanang. Ay, hindi ka kumaagsao iti kasta, anak ko. Apay ngay adinak kay kayat ni tatang. Gapu ka di tamay sa ka bakla. Pakabasulak ka di no kastoy tiriknak nanang. Ay, bala. Bayam takasaritak tumanan jay amayo. Anya man ti pagsarsaritaan yung agina. Kaya't ti anak ta ti agtuloy nga agada, lakay. Naibaga akon ti pangideng ko. Ang tatang. Di ka nagsaupay, Alexis. Umay kakiday, tamapantagatangan dya ilaklako ni pare isko akaldeng kan baka na. Anom ti kalding kan baka, lakay. Ay katarak na ni Alexis, Iso ti aramidon na, tasaan ka nga rodan ngagtuloy nga agadal. Anya, Ay saan tatang? Agadal ti kayat ko? Saan ngagtarakan iti dingwen? Naata, Uran nga pa iti mapaspasamak. Nas ka na makaadalak tatang. unay kamutan sa ebyo. Apay, di ka maasyan aya ijay anak ta. Aramidag ti kasjay, tapno makaamirais. Anya ti kayat mo asawan. Pagpastura kiti kalding ken baka, tapno may kat na ti kinabakla na. Ay nalakay, uray aramidem ti kasta. No talaga babae tirik na ti anak ta. Awanen mabalinan tapay. Apay nga awan, adda! Sipyo, Ikak iti pagnakman na datang Alexis. ay unay kalakit din aya Sipyo. Di ka man agpanpanunot ako na laklakayan. Para agadan laeng ipaidam mo pa'y iti anak tamot. Ay, awanin ta do pa sa udalya. Kasda ko na ako, sayang laeng ti kwarta, no maibarkadan tumot laeng kadagiti pada na ababakla. Apay nga min aya nga unaam ti pasamak, Sebyo. Aklunam ka din ti kasdi akinatao ti anak ta. Ay, saan? No kayat na pagtuluyot nga agadan. Ibagam, tagpakalalaki. Saan kat nga agbakla-bakla? Sayang laeng ti puli. Sigamat gayam, Alexis. Kunaklakit din wasino ti ibagbaga nila kaya sa nga ilig. Wan anti, imayak ta nadamag kung agkasapulan kayo kano ti mga iwan kadagiti mo layo asabong. Umayak ko mag-apply kas hardinero yo. Anya ti kunam?Ag-apply ka akas hardinero, Alexis? Un anti, uray all around houseboy pay ano iso ti kasapulan nyo. Katno damat mabalin yo iti biyag. Sanen amasapul nga agtrabaho ka. Ay, kwa anti, kayat ko nga minti madan iti bukod ko a kwarta. Ha? Kayat ko nga minti makaadal anti. Iso amas hapon nga ag self-supporting ak. Agtrabaho ak. Kabayatan ti panagadal ko. Anya?
Apay, saan da kaaya pagadalan datatan ken nanang mo? Saan nga ron, auntie? Sayang lang kano ti kwarta gastusik nga agadal. Gaputa sigurado kano ama ibarkada ak tumet laing kadagiti pada kababakla. Ay una yan. Nagrabaw matanday ta arason. Wen nga ron, auntie. Iso apa nga asyo ka di. Tatulungan dak. Talaga nga nga kayat ko ti agadal. Alala, makitak mata talaga nga interesado ka nga agadal. Iso asya kung ti makam mo iti panagadal mo. Agpaiso, auntie. Wen, kunak lang nga rudan. Ay na, agyaman ako na auntie Yolanda. Awan anyaman na barok. Basta, ano usam ti agyan dito'y balay. Tasikan ti agbali na caretaker, kabayatan ti kaadami ka ni uncle mo ija abroad. Wen, auntie, namnaman yung agagagutak. Kat bigbigak to na imbag anakam ti panang tulong yung kanyak. Apay, di ka makonsensya, Sebyo. Tapay kumamay nga makonsensya Dalya. Kita manje anak mo. Gapo iti ayat na ang makaadal. Simrek akas hardinero da Madam Yolanda. Ha? Ni ka di Yolanda pensyonada nga adlay niya abroad dagiti anak na tinaktakamatan, Dalya. Wan, Talagang awan maraknakam di anak mo. Mangibabain. Anyan tulagan nga iti kunaan da Madam Yolanda nga agasawa. Agraman dagiti tattawa makakita ken kuana. sika ti mangibabain, Sebyo. Laklakayan kan ngem di kag pampanunot. Naata. Kabailammet ko mga min apagadalon ni Alexis. Ngem no apay met adi mo kayat apagadalon. Managim bubukod ka. Tabagim laeng ti pampanunutam. Di mo pa'y met mapanunot tirik na ye anak ta masakitan. Gapo iti kastangar aramidam. Ay subardeng kandalya. Pagrekyaran ta kadimanan da iti abanag. Talaga pagrebengam day takas naganak. Pagrebengam ti mangipay iti pagsayaatan dagiti anak mo para iti napintas ang masakbayan da. Saan ket akasta adi mo kit din kayat apagadalan gapulaeng iti kinabaklana. Anya a klase ti panunot day ta, Sebyo. Tumalnakan ko na lay. Ha? Awan serserbin nga ama. Ha? Sapay kumatawan to ti pagbabawyam iti daytoy nga inaramid mo. Sapay kuma, Sebyo. Best, di mat na ko nam nga agbirbirok ka iti mabalin apaki sideline ham? Launay abiyes. Apay, at akadi amom. Agsapsapol ti ikit ko iti dua akatulong na iti parlor na ija ili. Kayat mo tamapanta. Ay katuan abes, kayat ko launay. Trabaho daytan, iso agaw. O sige, dagasan kan tungarudan inton bigat ija balayo. Tamapanta iti parlor ti ikit ko. Wen bes, nasken ngamin ang makaurnungag ita. Iti kasta, adan tumanen aramata kinton umay nga enrollment. Ay na, agpada ta best. Agurnungak matan, ta ituloy ko ti agadal inton umay a panagsasara. Hello, Barok. Naawat mo ka din ti impaw iti anak ko asweldom itabulan. Wen auntie, kat agyaman ako nay. Sobra-sobra pa'y atimpaw itiyo. Awan anyaman na, Barok. Imbag lang nga inayon mo iti allowance mo. Kan di ka nga minunay aggas-gastos no saan mat nga importante. Iti kasta, makaanay agastusem aging kang agsweldo ka manan. Wen auntie, katyak tumaumang agyaman kada kayo. Nakasaysaya at kayo kanyak. Awan anyaman na, Barok. Sika nga mintay tao arumbang a matulungan. Gapo iti determinasyon mo amang gunod kadagiti arapaap mo. Yak amo, no kasano akto makasubalit kada kayo auntie. Ay na, di mon panunutan da ita, Alexis. Dikit di pa nagbaligim ti panunutam. Ay wan, kumusta mat nga iti balay? Kumusta dagiti sabong ko? Okay lang mat auntie.
No dagitimat sabong iyo, di kay madanagan, taalagang alaga ak kadagidjay. Kanayong dama sibugan, kan madalusan. Nasayat mat nga rod no kasta, Barok. Mala, baliwan tan tumanan ti agsaritawan. Umawag ak tumanan. Sige, auntie, kit agyaman nakmanan. Sige, Barok. Agan-anad ka dita. Bye. Awanan kay tibain! Pakawanan da ko, Tibain! Salpag! Ninamnama mo lagi day, makagraduar ka. Yung anyan, inununang magaya mong tigatil mo. Nagpasikog ka, di ka pa'y nakatulpos, hindi pa nag-asal mo. Pakawanan da ko, ma. Sorry. Ayan tilalaki na nakasigukin ka. Ayabam dito tagsarita kami. Masapol nga agkasar kayo sakbay ipas ngay mo tininawam. Di nak mabalin nga ikasar. Tadamat gayam asawa na tata. Anya! Tata. Hampang ka, babae. Oh, boy, napaya! Gusto na itan, Sergio. Uray ka sa nupay ti panangkabil mo itakan ko, ana. Nalpasan tinalpas. Aklonam lagtan ama si kugan ti anak ta. Nang namnamak manlangan, nga graduar ka, ng samay gayam. Awanan kay tibayin. Awanan kay Silvio! Silvio! Ako yan! Anya ti mapaspasamakan ka! Marigat ka. Opa! Silvio! Silvio! Tatang! Tatang! Pakawanan da ko, matatang. Basol ko di amin. Basol ko di kastayan na pasama ka na kayo. Tilaw ulay. Kapasal mo. Pagbaynak. Sarang bali na ano saya at nga amag kuana. Nga pokeng ka. Sa anak balin apat. Tas iti panangipatag ko na kayo kabisya. Kinura kakikamsat mo. Kapag tigas kay ang kinatao na balag at pagbabayak ita. Amo ka na sakit matinakam na kanya, tata. Iso nga oray siya. Katag kidawak matitipang makawan kan kuana. Awan ba't ngamin ti makita ka madingar aramidan ni Alexis, lakay. Agam jak amo. No apayakas taunay ti panangguram kan kuana. Dalamin. Ano tuyan ti katangan talang binutang bakit isabay kuma sa mapakawan na ti anak ta. College, Education, Arts and Sciences. Pagkawalan na ko ba?
Alexis, anak ko. Panagrit na katagdakol. Sinagbasulak din ka. Lipatan tayong tinapalabas, tatang. Di kay madanagan. Sa anak-anagi mulay ti sakit tinakam kada kayo. Pakawanan ko lang ko. Siyak pa mismo. Nga ma'am, tilang tagibasiking ka. Imbes asak ko mati, mangisakit ka. Tatang. Pagkawanan ka lang ko Kasama ka man lang. Apulusan ikan, tigundaway, ngagadal. Pagkawalan lang ko tinagibasit ko. Ikabay lamamang gulaan. Galangin si ambisyon mo itibiyagan. Oray siya, ading ko. Pakawanan nakmat. Gapo kanya. Di na kan pinagtuloy ni tatang nga agadan. Kat ti panagpas ngay ko abanasang tinagbalin adusak. Kas na ko nakitayan. Lipatan tayong tinapalabas. Amin tayo kat agbidot. Ngam adamat latagon daway tayong agbalbaliw. Agbalin ko mga ruday to'y nga adal kada tayo. Tatang, manang Irish. Nakasaysaya at ka talaga, ading ko. Alexis, anak ko. Malaksid kini Auntie Yolanda ng tultulong kanyak iti panagadal ko. Isagot ko mat kada kayo ti baligig. Di kay madanagan, ta ipaagas kayo. Ipatirapi kayo. Katsangsang kamay sa tayo kuma ako mararag. Dawatin tayo ti panarabay ti apo. Tapno agimbag kayo, tatang. Ita, Miss F, si papanakkelak amang ibaga amay sa akon, kadag iti mabigbig iti may sa apagadalan dito'y Bagyo. Gapo kadag iti adung achievements ko. Madamamat nga ipapaagas mi ni tatang, gapo iti panakaatake na. Pagyamanak unay ti Diyos, gapo tauray no kastoy ti kinataok, inpalubos na latta ti panagbaligik. Ket ado ti matultulungak nga estudyante, kabayatan ti panagadalda. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Alexis. Ken ka pagayam, Alexis. Napintas to'y pakasaritaan ti biyag mo pagayam ko. Mangipakita nga awan ti anyaman alaped, no talaga akayat tayo agunodan ti ambisyon, wenno arapaap tayo iti biyag. Panagkunak kat saan mo mat siguro apakabasulan ti kasta akinataom, wenno kaririknam. Tinapatag awan ti kuskospil mo ataw. Ket sapay kuma, taag serbi nga adal ken inspirasyon ti pakasaritaam, kadagiti makangeg. Ket kablaawan ka, gapo iti panagbaligim pagayam ko. Alakastan pagayam, Alexis, ket pagyamanak unay ti kapanangibingla iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan, kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag, nga umay mang tad-adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Hello manen, papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kayat kuman nga ibaga nga agmay may salaang dayto YouTube channel tayo. Daytoy laang Miss F Drama, awanen sa Balipay. Pakicheck tayo kuma kakabsat no legit matlaang ti channel apagdangdangagan tayo. Agyaman kami unay kadag iti nag-comment maipapan iti daytoy abanag.
Ti surat ngayon ta idrama ita ket nagapu iti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan nga Oliver. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga awagan na kumalatan itinagan nga Oliver. Manipod nagtali na akon dito'y balay, nagbalinmatan a background ko dagiti drama dito'y YouTube. Ket may sa ti programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Mailuyusak nga agsangit no kasjay nga adamangeg ko akapadpada ti pakasaritaan ti biag ko. Ket pagyamanak unay, no mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Anya nga tanog resign ka langan iti trabaho bakit? Anya? Ay, saan ang mabalin lakay? Diyak kayat. Di mo't naibagak edikan ka, aday to'y ti kayat ko. Ti agisuro. Wanangam. Matanagan. Amangan ngamin no. No mabaybay am tin inawam. Kat maulit mo lang tinapasamak idi. Oliver, diyak binaybay antisikog ko edi. Ambom day ta. Cherry. Di mo kumamat aramidan arason ti trabaho. Talaga siguro asaan tapay agasat ti maaddaan iti anak. Iso akas jay tinapasamak. Alala, pasensya kan bakit? Amumot no kasang tigagar ko amadaanan iti anak. Maawatan ka, Oliver. Saan na bale? Aglibak to, inton umadanin ti panagpasngay ko. Sige. Agam ni. Di mo ko maipalubos sa may stress ka. Nang runay ti trabaho. Naskan nga aywa naman na imbag ti sikog mo. Diyak kaya't amapukaw man ang tininawam. Wan ka di. Di ka agdanag, Oliver. Hello? Hello, Oliver. Ni Tanya daytoy. Umay ka kumaadagos dito ospital. Ha? Ospital ko naman, Tanya? Abay? Naawanan ngamin itipot ni Cherry kat intaray mi dito ospital. Madaman at amtamingan dagiti doktor ti asawam, Oliver. Anya? Cherry. Ti anak ta, Oliver. Awanan ti anak ta. Ala, gusto nun bakit? Di ka nagsangit. Pagkalmahan ko matiriknam. Ang mga lumakapadakas kin ka ti pa nagsangsangit mo. Oliver. Gusto nun ko nagman. Ang mga nanyapay ti mapasamakan ka. Ala, gusto nun. Pagin-inom ka man, Oliver. Sana bale, tapasit lang man. Ganun siya, sana ang magagbartag. Wan ngamdandan ni minalam nga umin-inom ka iti arak. Pangasim ta din ako manlaptan, Cherry. Di ka tagyaman. Dituyak lang balay ng umininom. Sana karumurumara ka sa kadagiti daduma tita. Anya ti kayat mo. Mapana ka ginom iti bar. Kasta ka di. Oliver. Di mo't imbagak ngamin idikan ka. Ngag-resign ka lang iti trabaho. Tapno maiwanam ti sikog mo. Ngam saan? Tanatangkan ti ulong. Ipilit mo ti kayat mo. Anya nga ita. Napukaw tamanan ti anak ta. Napukaw tamanan, Cherry. Pagrikiharan ta kadimanan daytoy abanag, Oliver. No agsao ka, kasla si kalang tinasaktan iti napasamak. No agsasao ka, kasla siyak amin ti akin baso. Amom ka di ang masaksakit anak mat, Oliver. Amom ka di, no kasanumat ti regat ko ang maadaan ta iti anak, ha, Oliver? No nagtungpal ka kumangamin iti kahit ko mapasamak. Lalabit asaan man nargrang tininawam. Nagtanggan tumot kami ti ulom. Ipilit mo tagtrabaho. Idinto takapailan kayo matabyagan ni tagbaling nga alakta. Di nak ngamin maawatan, Oliver. Di nak maawatan. Makaumat ka sa tabiyag. Makaumat talaga. Papanamon nga eh. Agsubli ka dito, Oliver. Oliver!
Oy, Cherry, itay ka pa'y amay kulkulang ah. Apay, nagapa kayo kadimanan ka ni Oliver? Wan nga rod tanya. Jak amuno niya ti aramidag. Pinapudno na. Mano nga aldawan asaan kami ngagsasao. Di mat, iso tinang itulod itay ken ka, friend? Wan, ngam saan kami ngagsasao. Pudno nga itultulod kan suksukunan nak. Ngam no adda kami itilugan, aging ga makaawid kami. Awan ti agtagtagari. Anya? Ay, sus. Abak yu pa nga rod ati ag-girlfriend kan ag-boyfriend no kasta friend. Puwera ang friend. Mariribo ka nak. Jak amuno kasano ti aramidag amakisarita ka ni Oliver. Mariknak nga min tinalaos a panagliday na. Gapo iti pan nakapuka umanan ti may kadwa ko mga anak mi. Maawatak matkit di ti asawam, friend. Mawatan kayo adwa. Tinasayaat, sikat ti umuna ang makisarita ken kuana. Ibabampay lang ti pride mo, friend. Iti kasta, maurnos tinagbautan nyo nga agasawa. Tanya, Day talaang ti amok akasayaatan nga aramidam ita, friend. Awan ngamin tinasayaat ang mapasamak no, agpinpin na liiw kayo laeng. Iswasikan ti agpakumbaba, friend. mabalin ka di ngagsarita ta, Oliver. May papanitan niya, Cherry. Pasensya ka lang kumakanyakon lakay. Sorry kadagiti saan anasayat nga imbagbagak idi na minsan na nagrikerta. Sorry magbakit. Pasensya ka dagiti madingin sa usawang ko ken kamin. Oliver, No bilang ta makabukal tan tumanan ni ti anak. Sabay ko man. Tumunugat ka matan ni ti kayat ko. alawanan. Manipod ita. Asikasuha kon ti pa nag-resign ko. Magpaiso. Uwat lakay. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga notipan nakabanog kan pan naka-stress ko kadagiti lesson plan ko. Ti maisa ang makagapo. No apay ang mapukpukaw ko ti inawag. Ay na. Agyaman bakit. Di mo lang ang amuno kasano ti kinaragsak ko. Gapoy ti day tanga imbagam. Sapay ko ma. Tamakarga anak adagos. Iti kasta. Madaan tamatan iti anak, Oliver. No kasta, masikumbanan ni Cherry, Oliver anak ko. Wala lang. Kitawag nga umay kayo kumay di balay. Iti kasta. At damat kadkadwa ni di kabayatan ti kadak iti trabaho. Ay katun anak ko, awan parikot iti dayta. Agyaman nanan. No mabalbalin. Diyak ngaminan kaya't ang mapasamak manintipan nakariglig ti sikog na. Sapay namin doon adara sa napasamak ti kasjay. Ay, wen nga rod nasken adublyon na ti aganan. Iti kasta, awan gidakas ang mapasama kadakwada adwa. Wala lang. Iso nga anusan nyo pa ilang tag na di balay ha. Aging ga makapagpasngay ta asawa. Wen anak ko, di ka madanagan. Tasya kung ti makaab mo ang mga iwan, iti asawa mo. Agyaman nanang. Kasanon no, saan da nga approvan ti resignation letter mo, friend? Di mo nga minsad sa dawin, friend. Ay, maikawa kamin tulakit di iti kaawan monton dito'y pagadalan, Cherry. Sapay sikat ti maysa kadagiti kalalaingan ang maestra. Anya? Unay matanta kalalaingan, friend. Katiso matipod no, saan ka di, friend? Ay, no sa anak lang ang masikog. Sa anak kumapay kat nga-resign. Ay, huwan nga rod friend. Naamiris ko ngamin. Nga ang mga nugapo iti pan nakabanbanog kung agpaiso iti trabaho ti makagapo. Tinagsasaruno apan nakarigrig tin inawag. Uray na dagsentirik na kang agikat iti trabaho. Masapul nga agsakripisyo ak. Ngamin, kas iti asawak. Kaya't kumatan ti maadaan iti anak. Sa bagay, husto lang ti desisyon mo, friend. Sana bali ti trabaho kat makauray. Kan maysa, masiguradok nga awatan da kan tumatla nga awatan inton agaplay kan tumanen. Sapay kumaatakas tang agpaiso, friend.
Ngamin, talaga planok ti agsubli, apaman ang makapagpasngayag. One friend, sigurado day ta. Bayam ka di aninanang ti mga ramid ka dagita bakit? Agin na nakakit ni. Iti kasta, nasalon at to ti pasngay mo. Lakay, nalagan laang mat ti panagkupin nga aramidag. Kaasimat ni nanang, no ultimo panagkupin ka dagiti badbado takat iso ti mga ramid. At day ta ka manan bakit? Di mo't napagsaritaan, tanda ito abanag. Masapul nga nadamtin inawam ko nakmanan. Alahuanan lakay, nangabak kan. Sige, saanan ang maulit. Sorry. Mala, umay ka, tamapantay yung kusina. Nagluto kiti paborito matinola. Gan nangisagana kiti prutas. Kanam amin dagi jay. Iti kasta, agtali na iti kinasalon at mo. Gan ti agbalintong anak ta. Nana, Anda ka matgaya mo na ako. Nasapa ka matasin mangpal. wala nanang. Awan mo't ngamin ang tinapatang aramay dagi di opisina. Iso nagawid ako na. Anya ngay dagita insangput mo. Abasto tayo, anana. Nag-grocery ak. Ewan gayam. Ni Cherry, sa dino tayo na. Amangan no aday ti seledyo. Di pa'y matrimuar manipod itay kuna na maturog. Amangan no nakaturog pa ilaang Kasta ka din, nana. O sige, tagpuli sa klabit. Siyak tun tagluto iti pangrabyan tayo. Ah, Cherry? Cherry! Oh, Nanang! Nanang! Tulungan na kami! Ni Cherry! Dara-dara nakataas sa isuelo! Tulungan na kami, nanang! Anya launay tinagbasulak iti Diyos. Tapay akanayon na matlakit din nga alaan tin inawag. Apay, Oliver! Apay! Cherry, Amom ka di! Mauawanan ako ni tiganas nga agbiag. Kapoy ti kastoy mapaspasamag. Kasla kayat kumatanti matay. Agasa matitalo nagsasarunong agbalin ko mga anak ta. pangasip. Tapagkalmahan tirik lang. Diyak laki di ka ba ilan no pati si kagat mapukaw ko. Jackson ka mahalan, Oliver. Jackson ka mahalan. Nagdagsang tirik nak. Mawatan ka bakit? Ang panunutan ko mamati sa lunat mo. Di ka ko magpaabak itiliday amarikrik na mita. Laglagi pong kumanga dahak lang dito, Cherry. Maray, kargaan pa yata yung basom. Atoy, oh. Nagyaman ako pare. Hanggang last round tayo to yun Kita pa namin nga. Mawawag ni Mrs. Cow. Ang mamatan. Dari ka tanti. Outside Colombo. Takrot ka magayam pare. Kung naman no, malalaki ka. Sikamat, pare. Saan mo nga iti kasta? Siyempre, awan ka doon na amangaw awer ti anak me. Iso amas sapol nga gawin na kadagos. Nalala, wanan, pare. Diyak kasapulan ti palawag mo. Sana ulat na. Sana all kat adda anak na nga awa-awirin na. Pare Oliver, bakit ka sa matan? Nasay-saya at sano itulot ka pa lang ijibalayo. Sakbay ti panagawin ko. Awan daron ba nga pagdanagam kanya, pare Henry. Kabalag te gawid. Okay lang, nga uray umunakan nga gawid. Tagawid aktan tanong kay ko.
Dito yak pala, pare Henry. Hi! Asan ka? Siyak ti Mang Solbar iti parikot mo ita arabi. Anya? Oliver, saan ka di? Well. Apa nga amom tinagang ko, ha? Dakas ka di, ama-aman tinagan ti kaskan ka anak na. Siyak gayam ni Ella. Ella, Oliver. Oliver, Ella. Oh, di ba? Bagay na bagay. At tumalang ka man. At doon asawa ko, eh. Isungag biro ka lang iti sa bari. Asawa, asaan nakamot ang maipayan iti anak? Kasta ka di. Oh, come on. Oh, cheers naman kit di, Oliver. Ay, Cheers na ko na. Ay, wala. Cheers, siguro. Kaya't mo ka di, taipaay ko ti kalkali ka gumang. Asaan ang maipaay ti asawa? Ha? Oliver? Ano te, kahit mo asawan, ila. Aginom tapay, iti kasta, agenjoy ta adong. Yeah. Di ka danak, Oliver. Siya, di makaamokan ka. Sa dinutayan ko. Good morning, Oliver. Anya ti? Oo, oops. Aguray ka. Aguray ka. Di basta panawan latan nito'y Oliver. Laglagi pa, nag-enjoy ka man idirabi. Ibatan na ko ma. Agawid akon. Siguradong urayin akong tasawa. Mabiit lang, Oliver. Ditakan! Oliver! Ang sabli ka dito'y! Oliver! Apa yan pare Oliver? Itay pa'y akasla di ka makaid na dita. Ko, pare. Saan mo't nga di kasta? Sigamot. Tilamad madlaw mo. Kasla na puyatan kamit namin. Apay, nagsarak kayo kadimanan iti dayjay nga ela. Ko, pare. Ako. Inmawag ni Chiri kanya kidirabi ikay. Anya. Kat, anya nga timbagan, pare. Ay kit kapilitan nagliba ka kiti asawam. Inbagaklatan nga agkadwata. Uray saan. Agyaman ak, pare, Henry. Agam ni, itapay laang balagan kan. Pangaasim ta di mon ululitan. Narigatan. Jak kaya ti may ramraman pare. Itaman pa yan nasapa ka nagawid lakay. Apay, awan overtime yo. Awan bakit? Kaya't ko ti bumawi ka. Bumawi iti anya lakay. Ay, kwa. Kanain ti po nag-overtime ko katagiti napalpalapas ang daw. Isong ita, bumawi Sika talaga, Oliver. Happy anniversary, Cherry. Kunaklakit din no nalipata mo nga ita ti anniversary ta, Oliver. Ay, na. Yak tupulos malipatan da ita bakit? Adan sa awag mo. Song batang pay Ang mga no ije opisina yo dayta kat napatagti bagada. Ni Ella ti mo awag. Oh, song batang pay Sana. I-off ko lang ang cellphone ko. Alan, song batam no asino ti umawawag lakay. Okay lang. Ay, kwa, sana. Kas na akong bakit? Bumawi akin ka. Iso nga i-off ko pa ilaang nga ro ti cellphone ko.
iti kasta, masulo na kita. Anya? Naimbang nga oras mo, si kakadini Cherry. Ha? Uwan, siyak nga rod. Asino ka kadi? Birbirukak ni Oliver. Adda ka diditan. Ha? Ne, anya ti masapul mo iti asawa. Basta irwar mo ni Oliver. Adda na patag apagsaritaan mi. Mabiit lang, miss. Asino ka nga minaya? Kan apay asapsapulam ti asawa. Tinasaya at irwar mo ti asawam. Ta iso amis mo ti mangibaga no asino a. Anya? Nalawag man siguro tinangag mo, Cherry. Panagkunak, nagbidot ka iti balay anaturong mo, miss. Sa anak a nagbitot. Amok a dito'y tibalay ni Oliver. Oliver! Oliver! Rumor ka dita! Sangunak! Di nak mabalin nga ilam-lam mga nyatan! Oliver! Miss, pangaasim ta pumanaw kan. Tano saan? Mga yabak iti barangay. Sa anak a pumanaw dito aging gaasan a rumor ti asawam. Naskan asong batan na tiing inawa. Anya? Anya ti aramidan ni Cherry iti daytaan amuan na. Adda nga ta posibilidad na nga agsina dagiti agasawa. Gagayam, di uliwayan adanggan ti sumaruno apaset ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Dito'y laang programa tayo, alagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag. Nga umaymang tad-adal, liwliwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan na naimbag ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Kas iti sigod, makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Iti daytoy agundaway, isagot mi kada kayo ti may kadwa apaset ti pakasaritaan ti biag ni pagayam tayo nga Oliver. Iti umuna apaset ti surat na intay na amuan anapukaw wenno naragrag ti ininawan ti asawa na. Saan laeng anaminsan no dikat namin tallo adaras. At dadag iti gundaway nga agapa wenno agrikyerda ngam kaasi ti Diyos maornos damat laeng adagos. Iti naminsan nga ipapandag iti aggayam nga Oliver kan Henry iti maysa abalay pagiinuman at da babae an amo ni Oliver. Limad ang nagsinsinnarak dagitoy agingga anapan tinasao a babae iti balay da Oliver. Intay nga rudan danggan tituloy ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Oliver. Pasensya kan, miss. Saan ka nga amaam mo? Iso asaan ka amabalin apastrikan dita balay? Ken maysa, patsyek asaan nakamat lang ang amaam mo ti asawak. Apay, no ti asawam laangan ti damagam. Tapno maamwam ti pudno. Total, nabayag nakmat laangan nga ilam mo. Anya? Saan kumamat kat adumanon iti kastoy no di na kumailam-lam mga ni Oliver? Basol matlaang ti asawam ti amin. Ita, no di na kayat asong batan ti inawa. Idarum ko, kat paikat ko pa'y iti trabaho na. Anya? Masikog ka kunam? Wan, masikuga. Saan? Saan apod no ti bagbagam? Saan nakangam mo ti asawak? Iso amabalin mo ti pumanaw. Saan? Diyak pumanaw, aging nga iruwan mo ti asawam. Iso ti ama ti inawat. Iso ama sapul nga rod at akdaran na ti anak mi. Rumor ka dita, Oliver! Rumor ka! Cherry, bakit? Sa dinutan mo. Cherry! Basta na kanak ko na! Masapul nga agsalita kami iti asawa! Hindi. Saan? Di mo mabalin ang kasarita ti asawak. Pumanaw ka. Ni, anyo day, Chay?
tasawag dito. Ikot ang tasawag! Ikot! Anya tar amidam dito, ha? Kasi kapay daganas ng agdang mag-itikas na. Damagam nun niya ter aramidak dito eh. Apay adi mo sungsungbatan dagiti awag kan text ko kan ka, ha? Pangaasim tadi ka agis skandalo dito, eh. Tinasayat pumanaw kan. Masikugat, Oliver. Huston ela, sumarden kan. Ibagang iti asawang tamasikugak. Ibagang! Anya, Ela pumanaw kan, pangaasim. Saan? Sa anak apumano. Aging gaatak daram ti anak na. Ay, sos. Uray ipa-DNA test mo. Sikaket sika ti rumwar nga amat inawak. Isu atak daram daytoy Oliver. Tak daram, no di mo kayat nga idarum ka. Jerry, agsarita ta ko ma. anya ti pagsaritaan ta, Oliver. Pagsaritaan ta? No kasano ti pananglokom kanyak? Kasta ka di, ha? Jerry, pangaasim. Denggan na ko mamad. Adda ka di napasamak ka na kayo iti dayjay a babae. Bakit? Nabarte ka dinagam mo kami giniela. Iso adyak amo no. Kasano? Adda napasamak ka na kayo, ano awan? Jerry, Simple laang ti damdamagak, Oliver. Wan kan saan laang ti sungbat. Wan kan saan laang, Oliver. Adda ka di napasamak ka na kayo. Nagkainda kayo ka di? Ah? sorry, bakit? Sorry talaga. Nabarte ka kami ni di. Jerry, Ayop ka. Linukunak. Di kanto pulos mapakawan, Oliver. Saan to pulos? Jerry, agsarita ta ko mamad. Pag-asin, denggan na ko ma. Kapo ka dito ubing dayjay a babae. Ah? Iso anaramid na kalukon. Ah? Jerry, Pumanaw ka. Pumanaw ka. Kat di kan agpakpakita pa ikanyak. Panaw! Kaya't ko nga agna ita itibukod na balay, Oliver. ha? Oh, apay ka sila naklaat ka. Masikugat. Iso arumbang na laang nga rod nga ikanak iti special treatment na awatam. Anya? Igatangan nak iti balay kan lote. Iti kasta. Addan tumit apang tenglat no bilang laang. Ela, Awanan ti adupay asao. No di nak maikan iti balay kan lote. Nasaysaya at laangan nga ipargreg ko ti anak mo. anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo, Oliver. Sa anak amang rabrabang. Among dayta. Sige. Wanan, mangkita kiti balay kan lote ang mabalin ko agatangan. Taiso ti pag naidan tayo itagbalin nga anak ta. Dayta ti kay kayat ko ken ka, Oliver. Di ka danang taaramidak amin akabailam amang paragsaken ka. Basta ipaay mo mat amin akayat ko. Nasayaan mat kasi mangpet kan, Oliver. Agsang sangit anak ta. Gumatakal ita anak ka-relax. Iso nga rod nga inawagan kang agawid ka adagos, taaw-awiram day taubing. Itay pa'y asumanangit, makarengreng. Unay kan. Dahil talang nga rodan agaw-awir ko mati trabaho. Hindi mo pa'y maramid. Kas makita mat, kalkalpas ko laang ang nagpamanicure kan nagpa-pedicure. Saan amabalin ang madadaal dagiti kyotex ko? Anya? Iso asikapay laang ti mga awir iti anak mo. Paturuga mo, iti kasta. Makainaw kan makaluto kamatan iti pangrabyan na. Ela, Oh, ayapay lang tang aramidam. Aggunay kan apay amul-mulagatan nakmetlatan, Oliver. anya ka mo Ela. Apay di mo bambantayan tanak ta. At da iji igid ti kalsadang agay ayam. Kasta ka di? Ay,
Jakmat na nasiputan na rin mo. Ayabang ket din ata di go sa mon. Sigurado ang nakadungdung ritmanan. Anya, kastala ang ti ibagam. Anya ngay ti kayat mo nga ibaga. Sorry naliwayak mo din adinigos. Sorry, lakay. Kasta ka di, ti kayat mo amangag, ha? Ela, Pues, saan to ang mapasamak ti kasta? Di ko samket din ti anak mo. Total, day talaang mat nga ubing ti makagapo, no apay nga agdandan nata. Saan ka di? aglablabas kan, Ela. Aglablabas kan. O, anya? Agbabawi kan? Kasta ka di? Kayat mo ang tiagsubli iti dan na ti asawam? Kasta? Ha? Apay, di ko nang awatin na kapay ti asawam, gapo iti panang lokom kan kwa na. Saanin, Oliver? Ngamin, inlaksid na kan anamin pinsan. Congrats, friend! Na-promote ka manan. Sigurado nga itisan nga agbayag, si kanton ti agbalin a principal diti pagadalan tayo. Anya? Amo, itaklang manen a makita ti kasta kinaragsak mo, friend. Sigud mat anaragsakak. Saan ka di? Wan, ngam, sabali at talaga ita, friend. Mhm. Sika talaga tanya. Tila manan madmadlaw mon. Kaya't kadi asawan day taan, nalipata mo ti inaramid day jeng Oliver ken ka? Jak to pulos malipatan ti inaramid na. Angam, naamiris ko, ano iso akanayon ti pampanunutek. Siyak ti maabak. Iso nga, oras mat siguro, tapno lipatak ni Oliver. Sigurado ka, friend? When? Ay sus, oray di mo ibaga, amok nga aging ga itakat ay ayatan pailang ni Oliver. Aklo nakakasta. Angam, kas na ko. Siyak mat lang ti agbalin a nakakaasi, no jak lipatan. Ang malipatam nga ta ti lalaki nga inayat mo iti kastaunay? Patsyak akastatan niya. Saan man nga ita? Saan man nga inton bigat? Uno kadagiti sumarsaro no pay nga aldaw. Ngamkit di. Addan tugon daway para iti dayta. Ngam no ita. Ag-focus ak pay lang iti trabaho. Amok. Ken mamati ak nga inot tumatlaang amakalipatak. Diyan mo, nanya taramida, tap nagbaliw ni Ella, pare. Pare Oliver, Namuklain kumakas dito ugali na. Diyak kuman inyan alaan iti balay kin lote. Nagabang kami kumalatan iti apartment na pagnagdan mi. ket kasanoitan pare. Sapay ko naman na ibusin ti urnong mo. Gapo iti dayjay abalay. Ay, day takit nga ti parikot, pare. Agbabawi man. Ngam naladawan ti amin. Oliver, Ni Cherry. Kumusta amatan? At dakatidamag mo kin na, pare. kinapudno na nagkita kami di kalman kinitan niya. Sigun kan kwa na, nasaya at mat kano ti kasasaad ti asawam. Nasaya at man nga rin nukas na, pare. Saan nakas kanya? Kapuro parikot ti dumdumten. Sigun kanitan niya, napromot ka manan. Ket iti saan nga agbayag, sigurado nga isunto kanon ti sumaruno a principal iti pagadalan a pangisursurwanda. Deserve na rita, pare. Kat maragsakan ak para kin na. Ne, kapag nga awan mo't naluto ama kanela. Masadutak nga luto. Anya, kita niya nga tikinan nyo idal daw. Ay, kat nagulgara ka. Ay, nyapay kumangay. Diyak mat ipalubos ta. Nga agbisin kami iti anak ta. Unay ka maten, di mo't kunak nga agimpen ka. Nagastos ti order nga order. Surusuruam nga min ate agluto, iti kasta makatipid tayo. Masadutak nga rod. Imbag pa ni Cherry, ano sumang petak at naluto makan. Dito yung matan, pulos. Makaumat las tuyabiyag dito. No naumakan, ket di kan makaanos. O, di agawid kan iya balayo. Awida mo ang jay asawam nga inutil. Ah, anya? Hoy, Ella, saan nga inutil ta sawak? Tanangam tagsasawa, no di mo kahit ang makaraman ka kanyak. Oo, kat talagawad ah. Inutil
jay asawang. Tadi nakakabailan nga ikan iti anak. Tumalnakan ko na eh. Kailiw mo sama ti asawang. Ibagam lang nga, tauray itulod ka pa ni. Waran ka itibayin. Talaga nagalas ti ugali, Mela. Nagalas ti ugali. Sa dino ti papanan ni Ila, pare. Nasabat ko met ti tarwar. Manipot gasto hindi ka sasahat ko. Kanayon ng tirorwar na. Kaya't mo asawan. Iba't bati na ka, kit amo na matakas ta ti kondisyon mo. Ti anak yo, sa dino ti ayan na. At ay ti pudirtiinan ni Ela. Diyak mat nga rod mabali na mapanpasyaran. Kaputa kastuyak matan. Pare Oliver, kaya't mo ka dita ijay kapayula ang balay. Saanan ba ni? Sikamat pare. Saan ka magtanasabsabali kada kami? Iso nga okay laan. Pudno ti kun kunada. Ano sino pa iti di mo kabagyan? Isupay ti makatulong ken ka. Pare, Ngam ti babaya pinagnaid ko dito'y balay. Ti babae anang ipaayak iti amin nga urnong ko. Di man lang pulos kasyan. katanyang iti plano mita pare. Pare, may salang tamok mamangawat ita kanyak. Isu na lang ta, diyak masigurado, dumapakawan lakbay. Oh, Henry, anya ti aramidem dito eh. Chere, ni Oliver nga min. Apay ni Oliver? Naatake, Anya? nakawilcher ita. Kat di na unay maigaraw ti makinkan nigid nga iya makan sa ka na. Sigun kadagiti doktor, masapol na kano tinananay nga inana, ken masapol ama ipaterapi. Baring ag sublimat lang ti sigud akasasaad na. Kasta ka di. Amok ana sakit, ken amok ana rigat. Amangan numabalin akasarita met tigayem ko. Kat sapay ko ma, taypay mo met ti panang pakawan mo kankwana. Henry, Pagkawanan na ko, Jerry. Sorry kadagiti amin ang nagbasulaken ka. Na ito sigurong tidosa. Kapo kadagiti inaramid ko ken ka. Oliver, Jerry, si kalang ti babaya na ngayat kanya kiti napudno. Iso nga ita, ang bababawiak, kapo iti panang pasakit ko ken ka. Ayayatan ka pala ang ngaging gayta, Jerry. Gayta ti budno. Oliver, Kat sapay ko ma, tama pakawan na, Jerry. Kababain man, ngam kita wa kasapay ko ma. Tay kanak pa iti maikadwa gondaway. Tapno sulnitak dagiti nagkurangakin ka. Diyos ko. Anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kumaapo. Ati amok, nagrigat ti mamakawan. Nangarunan at dapay lang ang sakit amarikrignag. Rumbang ka di apakawan ko ti asawag. Nga uray at dapay lang ang sakit amarikrignag. Agapuan ng ti pananglo ko na kanyak. Tulungan ako, Diyos ko. Mariribukan ako na yan. Agyaman na, Jerry. Agyaman na kiti parang pagawan mo kanya. Oliver, Dak tumao magagkit-kit daw iti pamakawan ka, Jerry. Sorry talaga. hustulan. Di panunutam kit tita.
Tidaras sa palagimbag mo. Jerry, Uray pagbalibaliktad ang tatilubo. Agasawa talata. Iso nga awatan ka nga ron. Basta di mo kuman ulitan tinarami mo. Sapay ko man. Tadi mon sayangan tigon daway nga intad ko kan ka, Oliver. ikarikiti bato ko langit. Jak tunulitan, gaptambo kong tidakas nga ibunga na. Kanamok, asikalang ti babaya pudno, ang mga ayat kan mangipatpatag kanya. Aklo na ka nagpintaw ta. Nga, pagbababuyak amin ang tagitsay. Nalaos tiragsak ko iti pinakawanak ti asawak. Tinulungan nak ang nagpaagas. Kat ita, kaasi ti Diyos ininutan nga agsubsubli iti sigod ti panagaraw ko. Makapagna akon abukbukod ko, babaan iti panagsaklay ko. Pagyamanak unay ti Diyos, gaputa inikan nakpay iti gundaway amang sulnit kadag iti nagkurangak iti asawak. Kat kanayon nga ikarkararag ko, asapay kuma, taikanda kami pay iti at-atidug abiyag. Iti kasta kat makapagdan na kami pay nga agasawa iti napaot. Gapo iti panangbaybay ani Ella iti anak mi, nagnumwan mi iti asawak nga alaan milaangan ti ubing iti puder mi. Kat ita, da kamin ti mangpadpadakkel. Amok anarigat kan amok anasakit. Ngem dayawak unay ti asawak, gapu ta inawat na ti anak ko. Makita kan mariknakmet at talaga nga inbilang nan daytoy kas pudpudno nga anak na. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan, to'y pagayam mo, Oliver. Ken ka pagayam, Oliver. Nagasat ka, ngamin pinakawan na ka ti asawam. Nagasat ka, gaputa inawat na ka, kat nagdan na kayo manan. Amom no sabali laang siguro saan na kan nga awatan, nang runa kat naaddaan kayo payan iti anak ka ni Ella. Dayawak ti kinatanok ti asawam nga agayat. Dayawak ti kinapositibo na nga agpanpanunot. Manmanuitan ti kas iti asawam. Sapay kumangarod ta mataginayon ti kapiyakan kinaragsak iti pagtaangan nyo. Alakastan pagayam Oliver, kat pagyamanak unay, ting ka pa nagsurat dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.